Jika Anda mengira pohon-pohon ini rapi karena dikerjakan oleh manusia, Anda salah. Ternyata beberapa negara di luar negeri, setelah masa panen dan pohon mulai mengering, mereka menggunakan mobil pemotong ranting untuk merapikannya. Alat ini dirancang dengan teknologi yang tinggi dengan menggunakan gergaji yang tajam dan terus berputar secara otomatis di tuas penggerak yang akan menghasilkan potongan yang rapi dan presisi. Berkat alat ini, proses pemotongan lebih cepat dan efektif mengurangi biaya pemotongan serta meningkatkan produksi.